Bansai bukanlah hendak. Bansai tahu jo bansai usah sana mahinojo usah sana baburu sangko walau harato denai ndak punyo harago diri masih ada usaha denai dirandahkan yo usang denang dirandakan yo manga denai digunjangkan apo salah denai kasana apo ado denai maminta kok bansai tentang buang surang apo ado sana takana apo ado sigawanan tapakan apo ado baju nanta gadang kok kaya dusana apa ada denai maminta kok kaya dusana apa ada denai manyeso jai mului usah bakato usah denai digunjang juo usah denai dihino juo jai mului usah bakato usah denai digunjang juo usah denai dihino juo. Permintaan dari sahabat Fortuna dari pesisir selatan dari Andri Yusnidal Idal. Semoga terhibur dan juga jangan lupa ya like, sare dan sekrebet bagikan ke dunia pada anda. Biar semangat, bintangnya takkan bintang sebanyak-banyaknya. Denai digunjangkan apo salah denai kasar apo ado denai maminta kok bansai tentang buang surang apo ado sana takana apo ado pitih dapakan apo ado baju nanta gadang kok kaya dunsana apa ado denai maminta kok kaya dosa
denai manyeso jai mului usah bakato usah denai di kunjang juo usah denai di hino juo jai mului usah bakato usah denai di gunjang juo usah denai di hino juo. Oke, baik, selamat malam dan juga selamat datang tentunya pengunjung Pondok Sate Darani dan juga sobat Fortuna dimanapun berada dan juga dari kami di sini Fortuna Studio Batam. Salam sehat untuk semua.